PS pen pilih naik dengan coba gol lagi sudah ke gol kia. Juga dampang lah berjalan tas coba gol lah belum dia. Akhir lo pilih bang. Cuma tampil gol lagi. Tenggelam langsung ya. Ini cuma orang besar loh. Ini cuma orang. Tenggelam PS pen. MSc yang orang exam hari elong exam itu Council pen sakuri mate boreng abar sai advertisement paklang lo hada ka paklang kopilo kar biang lo arlo jongsi boreng abar sai jokbunji pulatang te harda ka bangke inglong asunangji pu council ka si pulute inglong asunangji lapen jongsi inglong aso candidate pulatang te ha ningkan pharo ke sirkebra phokebra si 1950 ka ningkan pen ta dolo putuan si ke job dulong toji pusi pulot hala so pon udan bangke nili tunda ma thalo council sorta menu job lo bangke aprang ane kali lo menu job lo pusi ma thalo seta me api bangke nini thong api bangke ha habar ke hat elesi arlo abongali tum bang pot prok tingi job lo aning cipat thilo ni tun kada ke sakudi ke job lo nei ipo aning cipat thilo bang pot prok me Council sorka pere tulira Rongkhang ka pere bukan hurlo hala so alu baki sektor alu ting sektor lo council ben kasi parai tanglam ting sektor lo bang pot prok a bongoli tun aningi thi abang ke pere dor sita ame thanga rak ke Allah ka suni para bangke ala ma dor de la sora bodi phaitum bidre itu ame thanga ra phan a di siki dor de tum la pohelo la pen dono tum ra tum non dak BJP lo ke klem dum boma tum same atumi het ani ni se pa pungalam ni phan pon la ke phan pon lam bang la hello social media lo se tok ang lo to nang li tum bang ke mass joining tang ho pinya meeting tang ho pinya rally tang ho ke klem bom lo kita ni tum BJP na klem dum bom tum ta bilong le to so re ko pusini je Lasi haladak BJP long klem dun boma tumata kireng kisung lakwan.
tangka mahanang pipo pusi pilu pono sita haladaga bangke bil piune council tu apreng cing thang tiblang bil ki pi kumar phalo nilidang thanlang bil ki pi dama bangke hala amethang lapen amethang adon arab tu phanan si minit tiap le rok le Pujilah kita minit tiap le rok le Ontai sino te nili cerai po. Kalau nak betana kok kote kok kali teng dengan po. Kedam cara ni hala birla pen rong pin lampu. Tohar kaselam kilometer ke proxy kuti thongke patang kapen. Selam lo nilithalo tu sudah di iruyang dong si tangga lo pu kagos long paklan. Tangan lo pu. Kaselam ekoman lo nili komande tham jongjung leke jong putakali lake kace enterprise putang ke tuliram Rongkhang ke haipen kace rap ke dua company lo kilometer ke propsia towa si iru yang bok si tangde pusi paklang lo sita hada adilang long langamu yang tuar tangtilan kagok kalau bang tangan lo tak tuar tangtilan amat kuti thongke patangka bangke ponjun lopil bangke tuliram Rongkhang ke haipen si tame halapu ke nang lipen nili asonson kiduk deratum BJP lo kiduk prongatum latum sampen Meghalaya aphan bina po lapen ajhaga long le bangke Meghalaya long le bangke asam sor banpo lasi jingki bom lo no nang ring ke long teng polotang de halapu Meghalaya long le Guwahati ke dai bangke asam sor bonpo anke Karbiang long le bangke Meghalaya aphan pipo itu maphang pensi hilik sabuni asal sorkar tu non teklema bangke. Daga bangke tuliram Rongkhang ke haita kedam tangan ni bangke Karbiang long le cujeng banjir dan nili pipe nili cekoy tu tempo ke hang kasar lang ace tawali dagrang kita non piniak ni bangke dimonto kaninje hur bangke lampi isi ta thak tu he nona bangke rara pasi na pilu si pasi por ilo ibu ko pilo Karbiang long le aprang ke lapu hinpli la hinpli to la puta kilometer suri ke tose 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 kusi alangi mingje pondo la ke ahok lo setal non di buku pilo non le to baki ni pun thulo abat suri ke ben abat do kok kan na tham pulo protang te tuning abake ni hidilong le choken dolo chiri ke to amat along le bang chingjo amat chiri ke podo ko pininga bangke arjulong lo long le chingjo pajulong lo le ko long le ke to tang ko amala lo chingjo jelo lage no na thana bangke abat do ko posigipo ki budam gang to bangke Karbiang long le pondet sita itung ke do don joina aphe ba la ka ahi na long le ke pon ke pusi nangke thana ngapi lugang tung seta la ke kalilo don tung long le ke chingjo jelo aphan ke to tang ko amala an si do gat lo non ke pon lo protang te la ke itu ba long le si ke pon lo la si daga bangke tum arja tanya po la persi long la ke lele ke bang pen ko pide long dum tanji la pen ke alang le to long ke paul lo tang te opine ke yo keji la po kham tali boti same deli alang le tum pen ke claim ke dam la ka do pare the long lo la pen amat se ni le ka lang dum lo la pen ni le ning ma tha bom lo alang le tum ke claim ke dam la ke karbi along le aphelang ke ra kom dia phan se along ke claim lo la potong thekun long pen ni alang itung long ni kengkam che yoron de ba aprang ja pon theke ko sa be a phi pe na ge de ingoi du nai la ho pu pen ni le thang ma ni ni aklong pen si ni nal ko ma thang lo bingi pen ke camera pe ramra pe do nan la pen nal ko itu masar je ka thar phat la pulis atu mate asam pulis atu kene je phan bori lo na pe alang li phan kine bot i je phan areng abuda me asap sa duking hoil sitame piniar ni halabang so arni pendame ili tu masar phan ne pon ne dedlo la pen
piniar niya kami itu masarafan pulis tum hentang samping unedet lo laki APHLC kantang po la sinon kaya ilang porhut kine thap dupigla ili tu malong pini spokesperson mate lamjai sarmo ili tu masongjal antong dikathara ke haita dulu alang liphan kami pulis tum aron reken ni frikep jail benglo alang liphan kami ili tum corona ni piniani kine tong hu alang liphan kami nesek sidame alang lipini ili tu mathengo wanglong lo athemai ili tum aron ben sikache thai ili tum antong kia ki hai phat hem kang sam ni frikep ke beng nei aron awe alang li kuman le phan long kang che gamma bithu long son kuman le long tong kachi jog dumma la hai la sai klem kle pin sidame alang li itu long le phelang kachi rai kom nang ya lam ran long ke jai wer jo alang li phan ni frikep jail long benglo la sila bangso jail ke beng la ke itu antong di kathar ke hai alang li ke chok che awe pin men ke beng bot bang ke Assam police apart state along home ministry tumpan ini tum condemn nang po lapen sorsar bek nang jipiniani kalau kala lasi lason taksi piniani kapre handa kapang phegola mahal langle pin pensi APHLC side claim ponlo ni phangame wothar langsong kanglo APHLC party kapati kud rock japan Bongo Sonamate BJP RSS atau niliphan kami nangpang thek bonlo. Labang so nangkapang thek bonlo niliphan tangka pensi niliphan nangke bayi phan bori bonlo. Bori bonlo sita nili labang so tangka alang litum koror thongke patangka nili dengdum dedet. Tangka dengdum dedet anda kalilang niliphan nangkapang hutumu Georgia phan niliphan ansose karbi mate tracks I against mate biruthi na claim toy je phat niliphan nominated MSC dame namo farlo sida nili tuliram Rongkhang longpen nili dengdun dedat la lasi nali tum ko son makamatha nili dala son sinangal jabdun truko lal lapen asona ke thera ke hape niliphan nang claim lo adun chubang ke niliphan dame Darbiang long termas council election tangger bhi duaram la a constituency lo punja polling station lo khalabang so a polling station lo election ke claim ke chok che jok raratum thur pak pen khalada election hu tingkheng dud lo tingkheng dud pen bang proxy itu mengjir bahai ni phan lapen akorte bang photum phan kadu kowe bang proxy phan wothat langso a police station along ablong ingrangsi je nanglitum bikrom phan se wothat langso LAC sila bangso a polling box ballot box beke kaya sai nangke toy nanglitum people siningje jada lopusi bang proxy ilitum akorte phan police tum ke steng ke sap asai kleng bondo Sida piniani la bang proxy ara tum phat alang litum ni methang mata box kaino puk toilong le la pen alang litum da ka chubai alang phan dum de dasi chechak nun lo ke sap ke theng da ka du me na lok abalong alang litum jo pho literal jo pho ni pho ba alang litum ke donang la pen hen kang sang radang nang sidame aron asai pen ke claim ateng pen pinialang litum bail and pensi hong nang barlong lo nasi APHLC Adat nitum langhan patuak lamalong APHLC na ladak Rongkhang homostiang bong nitum dolo dak BJP ke government ke BJP dan Congress dan ani join bang haro ke thom susi jagong ni nang join don haro ke thom susi nang join do lapen amunit pini ke tong suri hini dak amunit ke tong la hello lapen ni so ke la pusod ki along la pre ta claim mo ni lapen pini ke ni dum e PSLC te kisi atok ka success do bang repo ar som marapat
bang tong hu kon det lo ham Mizoram akan nai kon det lo Nongkhang district lapen alam iton han dit itu Western yang long aditi apan pudausi no pilausi alangli SP police tu menjin YC bas toisi officer ni jeser toisi au semarakon bhantini hesen dakar yang long amren ban lapen apia po tu ta tek long ki aningarong teklo aja ko semarakon ke duaram lapen ala tum de tidak pro ala tum hata in go et lapen aja ko tum et kejon kong kang butang tum do ala kang butang tum ma ke tum ban et ini dahil ini sana lah border प्रशासन belum सबको border belum alam belum ke akan sih itu diwai nanti ke la cuma kan itu dicok saja dari dalam sejak senin akhirnya la border alam serak di asam government tu karbi pen cuma la pen driver la congkong kau ijok kau tengya pasti la bantu alam give and take polisi dan yang la polisi la ke itu Why Sevilla is a normal technique APHLC benefit hello 1951 and in class na border ahoy ekstraktengsi itu non apa pedo organization no belum sosial media lang Ibang election abang ibang ini Rongkhang akhir lah kan lobby kasi kung ano ni BGP ano pensiyo ini APHLC na atong ng ibang napente ini atong ton amay ke ning sampit lo raga tu na ampin atomon age kita ni ada klip napente ini atong ton BGP na ketlain dun kora na ketlain dun kaan na kora ka magulong anong join no ini sampit lo napente la ang profesi mon ekrang kami joining program ke dipolong ko lalu ini nang sama ini sama ini sampit ano itu kawan sehat konsekuensi itu ini bang tapi yang implementing itu penting lagi itu anibang mana mas joining program anibang mana ini bukan itu apa an akan diong kami kamsi ukut kami itu bang lalu aksong ke ahok pet rada kang kita pun aksong no semua ini kita pun aksong lalu ini kan nang dikirampang lah ini lada Rongkhang constituency watak langsung LA lada mass joining lada APHLC along BGP atum Congress lapian ASDC atum total lada bangkaro ke thong rat lada nanti paong dulu athema alang litung ansitame gachini ajakong kidu aposi jai kathar sar kithan alang ahok alang li constitution atenten sik schedule atenten alang li kithan radaphan pachini pamesi radatum arni wang aminitin asekentin si BGP Congress ASDC pen APHLC along nang chipakog dun katlo lapianan par sutami Arni wang sitami ladak mag joining awareness program ahin upon constituency tin IL18 ngunit datum ng kita jimipitin sido lasi ini Arni da arbi kitang tumon kiti debon sitami rata kati song abangke hitame rentame ku kamata joksi rat dotin lapen rat chesong tiplo lasi ilitum iprang kiwang jilangke ilitum jinina po dilengkana asdegatum ke hemprit alang litum gangchir po si alang litum national party pen alang litum GRC alang litum regional party pangtangsi dilengkana state